joue aux jeux vidéo. Oh le gamer, oh le vilain gamer. Oh le joueur. Tu veux pas faire autre chose de ta vie après? Là-bas il y a Snow hein, si quelqu'un veut l'attraper hein. Kylian si tu veux lui courir dessus hein. Je le sais Putain, pas. le bouchon là, à gauche. J'ai pas dit. Et je vois ça. Bah, Non, on je vais est mourir. Ok, je suis pas mort. Tout va bien. Ultime. Bon, c'est parti. Aïe, aïe, aïe. Non. Bolos. Il y a de l'huile dedans. Je vais essayer de le fumer. Oh bien. Bon. Wesh. Ça me rappelle la guerre gros. gros. Le jet qui nous tire, il le caillou dans le crâne là.